lo bonjorn en toti e vaquí l'emission de l'associacion Benlèu, As ben parlat? Mai de qu'as dit? Au somari, au somari uèi, anem parlar de qué anem parlar, Annie? Anem parlar de vent. Dau vent, alors, de vent. E pei, ben de segur, après lo vent, acabarem per lo... Lo gaubi, amé la campaneta. E de segur, de segur, de segur. Allez, escotem Nadau, un grop de Gasconha. Mes aquerò qu'ei hòrt, lo vent que truca la pòrta, si o vas obrir totun, lo vent que's vira de cuu. Lo vent, lo vent, lo vent que va, que vien, lo vent, lo vent, n'ei pas jamei content. Vent devisa, trauca camisa, va a la guèrra tà la sequèra. Que plenha lo còr, que seca los plors, que pòrta las penas deus amorós. Lo mau d'amor qu'ei ua malaudia, lo medecin non la pòt pas guarir. Me'n fa mal, me'n fa mal, me'n fa mal, me'n fa mal. Qui non se pòt estancar, qu'ei la ventòla, qu'ei la ventòla. Qui non se pòt estancar, qu'ei la ventòla, dèisha passar. Mes si l'estancas que va petar, qu'ei la ventòla, qu'ei la ventòla. Mes si l'estancas que va petar, qu'ei la ventòla, dèisha passar. Mes aquerò qu'ei hòrt, lo vent que truca la pòrta, si o vas obrir totun, lo vent que's vira de cuu. Lo vent, lo vent, lo vent que va, que vien, lo vent, lo vent, n'ei pas jamei content. Lo vent de l'auba roja s'a maridat dab la ploja. N'a pas ni carn ni òs, e que se'n va córrer peus bòscs. Vent ploi, vent ploi, a véder jo que'm voi. Vent ploi, vent ploi, a véder jo que'm voi. Que pòrta las novèlas de Ràdio Clacassèra. Deu bon o deu maishant, vinagre o vin blanc. Mossur curè de Lana Plat, tot còp qu'ei hart que canta plan. Mossur curè de Sent Cristau, que pisha en lieit, que ditz que plau. Lo prètz deu vin qu'a plan baishat, la mia hemna qu'a mainadat. Lo vent, lo vent, lo vent que va, que vien, lo vent, lo vent, n'ei pas jamei content. Lo vent, lo vent, lo vent que va, que vien, lo vent, lo vent, n'ei pas jamei content. Lo vent, lo vent, lo vent que va, que vien, lo vent, lo vent, n'ei pas jamei content. Eh bien, aujourd'hui, nous parlons des vents, mais des vents en Provence. Alors, on connaît tous surtout le mistral, très, très violent, mais finalement, on ne connaît pas trop les autres vents. Combien y a-t-il de vents en Provence, Chantal ? Oh, ben, n'i a fòrça, n'i a 32, normalament, hein. Segon la ròsa di vent que fuguèt establida i a un moment d'aquò, en 1859, per lo capitan Negrel de Cereste, per l'Armanac Provençau. Se restava dins lo Vauclusa, aqueu capitan? Aquí. E donc nos a fach una ròsa, una polida ròsa di vent, e n'a mes 32 sus sa ròsa. D'accord, donc 32 vents. Et bon, quels sont, vous pouvez donner un peu des noms de vents, Chantal, parce que, comme on disait tout à l'heure, hein, bon, je connais le vent du sud, et encore, j'ai dit le vent du sud, mais je suis persuadée qu'il a un nom. Marin, lo marin. Lo marin. Et qu'est-ce qu'il y a comme autre vent ? Ben, lo principau de toti li vents es lo mistrau. Oui, es un mistrau. Mais les autres vents, qu'est-ce qu'il y a comme autre vent ? Bon, n'i a una molonada, mème se n'i a pas 30, coneissèm pas les 32. Alors, justament que siam en automne, ben, podèm parlar di risps d'automne. Es a dire, donc, i a de l'ubac que sofla de l'ubac, bufa de l'ubac, la tramontana. Lo ventodresa, aquò es un vent que bufa dau venton, normalament. Lo gregau, aquò, tot aquò en davalant vers lo levant, vers l'èst, eh? D'accord. Tramontana, ventodresa, gregau, la cisampa, e en arrivant justament au levant. Oh, e lo vent dau larg tanben, que i a. Alors, en davalant, vaquí, avèm lo marin, donc lo marin blanc, l'escirò, lo vent de soleu, l'autan, lo marin tout court, e lo miègjorn, lo vent de bas, vaquí. E puèi de l'oèst ven lo manja-fanga, que de còps que i a lo confondèm amb lo mistrau. Et ça veut dire quoi, lo manja-fanga, si on le traduisait, parce que c'est pas évident ? Lo manja-fanga es un vent que bufa, donc, quasiment de nòrd-oèst e que vòu dire la fanga, c'est la boue en provençau, e manja-fanga, c'est un vent que seca tot, que seca lo campèstre, que enlèva l'aiga de pertot, e çò que fa que manja la fanga, i manja la boue. Vaquí. D'accord. Donc en fait, les vents, finalement, ils soufflent en fonction des saisons également, c'est ça ? Si j'ai bien compris ? Vaquí, l'ivèrn, per exemple, ben, i a lo manja-fanga, toti li vents que son puslèu a l'ubac, mai dau costat dau ponent, justament, au nòrd-oèst. E i a la bisa. E ò, la bisa, la bisa, ò. E per la periòda, per exemple, monte lo mistrau bufa lo mai, es de març a junh, à peu près, hein, e lo mistrau es lo vent de Provença que bufa, que bufa, que bufa dau nòrd e qu'es fòrça coneissut, hein. Alors, lui, on en parlera un peu plus parce que vraiment, bon, c'est très important. Mais en attendant, ben, on va écouter une chanson sur le vent, une chanson de Guy Bonnet, Quora bufa. Ieu lo vent me fai de ben, quora bufa, quora bufa, ieu lo vent me fai de ben, quora bufa siáu content. Ieu lo vent me fai de ben, quora bufa, quora bufa, ieu lo vent me fai de ben, quora bufa siáu content, quora bufa siáu content. Aviáu crenta de ié parlar, coquin de sòrt qu'èra polida, e ausave pas regardar sa bèla cara frescolida. Alòr passave, m'estancinave, i aviá segur de qué plorar. Alòr passave, m'estancinave, i a de qué devenir fada. Ieu lo vent me fai de ben, quora bufa, quora bufa, ieu lo vent me fai de ben, quora bufa siáu content. Ieu lo vent me fai de ben, quora bufa, quora bufa, ieu lo vent me fai de ben, quora bufa siáu content, quora bufa siáu content. Vaquí qu'un diluns, si lo tard, lo mistrau qu'aquest jorn bufava, ié derrabèt son bèu folard, la frêla seda en l'èr fusava. Ieu correguère e l'agantère, ié donère pièi ma parla. Ieu correguère e l'agantère, i a de qué devenir fada. Ieu lo vent me fai de ben, quora bufa, quora bufa, ieu lo vent me fai de ben, quora bufa siáu content. Ieu lo vent me fai de ben, quora bufa, quora bufa, ieu lo vent me fai de ben, quora bufa siáu content, quora bufa siáu content. Lo mistrau e sa mistralada nos a units, siam amorós, ò siáu amorós d'una fada, de son gaubi, de sis uelhs doç. Quand me potona dins lis andronas, me retene per pas sautar. Quand me potona dins lis andronas, i a de qué devenir fada. Ieu lo vent me fai de ben, quora bufa, quora bufa, ieu lo vent me fai de ben, quora bufa siáu content. Ieu lo vent me fai de ben, quora bufa, quora bufa, ieu lo vent me fai de ben, quora bufa siáu content, quora bufa siáu content. Bon, alors on a vu qu'il y avait 32 vents en Provence. Oui. Mais Chantal et Bernard, j'aimerais bien que vous approfondissiez sur quelques vents les plus importants. Je sais pas, Bernard, d'abord le mistral. T'avais vraiment envie d'en parler tout à l'heure, alors on t'écoute. Eh ouais, ouais, ai començat de ne'n parlar, dau mistrau. Ben, se vòs, lo mistrau es lo vent principau de la Provença, que, coma l'ai dit totara, bufa de març a junh, e bufa, arriba dau nòrd, comença à peu près a Montilimar, un pauc mai que naut de Montilimar, passa dins lo defilat de Donzèra, e puèi aquí passa dau nòrd, dau nòrd, dau nòrd, e se'n va, se'n va, se'n va jusqu'a la Mediterranèa, perque la Mediterranèa es cauda, donc atira aqueu vent, e aqueu vent bufa en jusqu'a Saint-Tropez. arriba de bufar en jusqu'a Saint-Tropez, e, per exemple, sur le Ventor, lo mistrau bufa 151 jours. Ouais, et là, il est très, très puissant et il arrive, est-ce que tu sais jusqu'à quelle vitesse il arrive à souffler ? Je crois que j'ai entendu parler de plus de 300 kilomètres heure sur le Ventoux. Ah, 313 kilomètres. En 1967, je crois que c'était ça, hein. Vaquí, vaquí. Donc, es la data onte lo mistrau a bufat fòrça, fòrça, a 313 quilomètres ora. Ah ben, dejà qu'aquí s'envolèm. E ò, e ò, aquí bufa, dins la valada dau Ròse, bufa a 100, 120, 140 lo maximum, mai au som, a la cima dau Ventor, sofla fòrça, fòrça, fòrça. Mai aqueu vent va bufar en jusqu'a Saint-Tropez quand même. Mai aquí bufa de l'oèst, es a dire que bufa pas pus du nòrd, que vira, que vira. A Marsilha, lo vent arriba du nòrd, mai vira e passa a Tolon e arriba de l'oèst aquí. Oui. Et ce vent arrive des zones polaires, c'est ça ? Hein, il arrive des zones polaires, le mistral. Oui, il arrive du costat de Montélimar. Non, des zones polaires, carrément, de très loin. La différence, bon. Mai arriba pas de París, hein. Arriba, comença en dessús de Montélimar, a Valence, per exemple, aquí, comença fòrt. Mai il a une curiosa particularitat, aqueu mistrau, hein. E quinta es sa particularitat? Es que baissa, baissa la nuech, lo lendeman de matin, eh? E puèi se torna montar, se torna montar dins la jornada, eh? Et je crois qu'il y a deux types de mistral. Tu connais ou tu connais pas ? Oh, segur que coneisse. Non, Chantal connaît, c'est sûr. Segur que coneisse. I a lo mistrau negre e lo mistrau blanc. Ah, alors c'est quoi quand même, dis-nous-le. Alors, lo mistrau blanc es aqueu que bufa e que fa venir lo soleu, eh? Ouais, qui est très fréquent. Vaquí, qu'es quasiment a tot, quasiment aqueu. Qu'avèm d'aqueste passe despuèi quauqui jorns. Vaquí, quasiment qu'aqueu que bufa. E puèi i a lo mistrau negre, aqueu que mena li nivas, eh? Que mena li nivas, lo nivolum, eh, coma se ditz en provençau, l'ensemble di nivas, lo nivolum, e que aquò mena la pluèja. D'accord. Bon, c'est bon pour le mistral ? Allez, lo mistrau que bufa. Et Chantal, quel vent tu veux nous parler ? E ben, d'un autre que fa tanben fòrça mau quand bufa, es lo marin, que se ne'n parla mens, mai bon, vaquí, aqueu vent que ten son nom justament coma passa sus la mar Mediterranèa e qu'es ligat a l'arribada d'una depression sus l'Espanha. Donc, es un vent fòrça violent e fòrça frequent justament en automne. Anonça e acompanha de pluèja, de pluèja gròssa normalament, e quand siam, e ben, quand siam a la cima de Ventor, justament, i a una mejana de marin, de jorns de marin, de 91 jorns. Ah, ò. Vaquí. E çò que li gents dison lo vent dau sud, lo marin? Vaquí, sud-èst, donc sud e levant. Ah, d'accord. C'est ce qui fait que la pluie est souvent horizontale. Elle tape horizontalement parce que le vent souffle tellement fort qu'il va diriger la pluie de cette manière-là. Hein ? D'accord. Voilà. E es per aquò que li gents metián pas tròp de fenèstras a l'èst de sis ostaus, perque lo vent que bufava de sud-èst picava sus li fenèstras e causava de problèmas aus ostaus. Oui, et j'avais envie que vous me parliez aussi d'une, je crois que ça s'appelle la brise du Ventoux, mais je ne suis pas très sûre. Lo venterós, c'est ça ? La ventoresa. La ventoresa. La ventoresa. Et c'est quoi ce vent ? Parce que bon, je pense que c'est assez symbolique quand même, peut-être. Alors, donc, coma son nom, coma lo ditz, Ventor, ventoresa, es un vent que bufa justament, qu'es ligat au Ventor, e que deu son nom is estatjants d'Arle, que lo vesián venir de la montanha vauclusenca. E donc, aquela ventoresa arriva amé un anticiclòn, enfin, anem pas faire li gents saberuts aquí. Li meteorològs. Li meteorològs aquí. Enfin, es un èr sec e freg que ven de nòrd-èst e que travèrsa lis Aups, la Vauclusa, li Bocas dau Ròse e la Camarga. Donc es un vent qu'es particularament apreciat en estiu. Oui. Et ce vent, Mistral, il fait référence, Mistral, alors, l'auteur Mistral, pas le vent. Frédéric, hein, lo Frédéric. Lo Frédéric Mistral fait référence à ce vent. E vò, dins son poèma epic Calendau, parla de la ventoresa, ditz que la ventoresa matinièra, en trespirant de la sornièra dis aubres, fernissiá coma un pur cantadís. La brise du Ventoux, en respirant dans le fouet des arbres, frémissait comme une pure symphonie. Vaquí çò que ditz lo mistrau. Voilà, et maintenant, eh ben, la réponse, la responsa es dins Lo vent de Massilia. A ton entorn l'espèr s'encabana, a ton entorn lo chaple si debana, lo còr es lo de la tèsta s'engana, e ton solèu si ven e s'entana. Ti vaquí l'indian dins la resèrva, ti vaquí lo pèis dins la consèrva, ti vaquí la varier que s'enlèva, ti vaquí lo vent coma una trèva. Per ton cièl encara la nivolada passa. Ara se qu'es l'estèla dins tota aquela crassa. Escota lo grand pi, escota lo gas, escota lo sorgent que canta per l'ermàs, escota un pauc la lenga qu'escomba li terrassas, escota dins lo vent, la responsa es en plaça. Escota mon ami, escota, la responsa es dins lo vent. Tant de mau emé tant de mejan, tant d'engèni per ti rompre le man, tant de gaubi per barrar lo carcan, tant de vendut e tant de cortesan. Ti vaquí emé ta lenga trencada, ti vaquí emé ta vila roïnada, ti vaquí emé l'astrada tapada, ti vaquí emé l'anma basimada. Ton istòri s'escafa sensa laissar de traça. Ara se qu'es l'estèla dins tota aquela crassa. Escota lo grand pi, escota lo gas, escota lo sorgent que canta per l'ermàs, escota un pauc la lenga qu'escomba li terrassas, escota dins lo vent, la responsa es en plaça. Escota mon ami, escota, la responsa es dins lo vent. Grelha la flor sus lo parapet, grelha l'amor dins lo jovenet, grelha l'ardor dins lo raiolet, grelha lo jorn dins ton risolet. Ti vaquí sur la primièra linha, ti vaquí a rebutar la guinha, ti vaquí ta paraula reguinha, ti vaquí lo lasseu que s'eslinha. Per ton cièl encara la nivolada passa. Mai ara vies l'estèla dins tota aquela crassa. Escota lo grand pi, escota lo gas, escota lo sorgent que canta per l'ermàs, escota un pauc la lenga qu'escomba li terrassas, escota dins lo vent, la responsa es en plaça. Escota mon ami, escota, la responsa es dins lo vent. Alors, nous sommes toujours sur Radio Mix avec l'émission As ben parlat, mai de qu'as dit de l'association Benlèu et nous parlons des vents en Provence. Alors, Bernard, les vents, est-ce qu'ils sont le support d'histoires, de croyances, de contes ? Ben, de segur, de segur. En Provença, pòu pas i aguer quauquarren sensa contar quicòm. Hein ? E lo vent, lo solèu, tot aquò conta. Ieu n'ai un de conte que me sonava ma grand, i a longtemps d'aquò, eh. Alors, on t'écoute, allez. Oh, ben, es pas ben long, eh, es pas ben long, es un conte de lo masque. Lo masque, sabes çò qu'es lo masque, eh? Lo masque pòu se cambiar, pòu se cambiar en vent. E lei femnas devián se montrar de mai prudentas de par rapòrt au foleton. Sabes çò qu'es lo foleton? Lo vent folet, lo vent folet. Es a dire que lo masque s'èra cambiat en vent. E coma s'èra cambiat en vent, se disiá que quand lei femnas anavan se barrular, se de còps que i a, se trobavan en fàcia dau matagòt, es a dire dau vent folet, devián s'arrestar tanlèu e crosar lei cambas. E ò, faliá que crosen lei cambas, faliá que pas que lo vent folet leis agantèsse en bufant sota o dessota li tabliers de filhas o dei ròbas de filhas, eh. E, ò, faliá pas que lo ventàs, lo vent folet, venguèsse faire aquò. Es per aquò que s'apreniá aux femmes a mandar de pèires contra lo vent coquin. S'apreniá aux femmes a mandar de pèires contra lo vent coquin, en disent una conjuracion. Ah, conjurava, una granda conjuracion, eh? Lo mandava. Mai li tèrmes d'aquela conjuracion, ma grand me l'a jamai dit. Enfin, me ne'n soveni pas. Se me l'a dit, me soveni pas, e les ai perdus. Alors, pòdi pas vos lei dire, eh? Alors, es per aquò que vos dise, mandatz de pèires, mai li conjuracions, pòdi pas vos lei dire. Alara, polida filheta que siás a costat de ieu, e ben, fasètz mèfi. Bon, alors, c'est pour ça qu'on ne porte plus de jupe. Aquí, es çò qu'anava dire. Hein ? Et on porte... Ah ben, li braias. Voilà, les pantalons. Mais li braias corduradas, pas coma avant. Alors, portatz de braias sonque quand i a de vent, alors ? E les autres jours ? Oh, non, il y a force souvent des vents, alors du coup, j'ai beaucoup de pantalons. Mais bon, après cette histoire un petit peu coquine quand même, non, Chantal, tu penses pas ? Oh. Non. Bon, elle est mignonne. Moi, je voulais quand même poser une question. Et l'utilisation du vent, les anciens, est-ce qu'ils l'utilisaient finalement, ce vent ? Parce qu'il souffle tellement, tellement en Provence, tant qu'à faire. Oh, ben, de segur, de segur. Coma ti disiáu tot ara, ma grand me contava d'istòrias coma aquò, mai mon grand que trabalhava li tèrras, eu, e ben, aviá una eoliana dins son terren per faire montar l'aiga. Donc utilizava lo vent per faire montar l'aiga amb des eolianas, subretot aquò. Puèi i aviá de baranhas tanben dins lo campèstre per arrestar lo vent, perque li plantas siguèsson pas derrabadas per lo vent, e ben, i aviá de baranhas de ciprès, de baranhas de canissas tanben, que se fasiá. E donc, èra important lis eolianas, bon. Et alors, aujourd'hui, alors, finalement, est-ce que le vent en Provence est utilisé ? Alors, per montar l'aiga, quasiment plus. Se fa plus dins lo campèstre per montar l'aiga. Eh, Chantal ? Ah ben non, ieu ne'n vese pas, eh. Non, se fa plus. Mai çò que i a es que utilizèm tanben des eolianas per faire d'electricitat. E aquela electricitat permet de montar l'aiga. Oui, et combien d'électricité on produit en Provence avec les éoliennes, finalement ? Amb les eolianas, en Provença, i a pas fòrça, mai i a 0,3 dau cent de l'electricitat de tota la Provença. Es pas fòrça, eh? Mème pas 1 dau cent. Es pas fòrça. Alors, c'est vrai que c'est pas beaucoup quand on voit le vent qu'on a. On a énormément de vent et finalement, on l'utilise pas tant que ça. E ò, pas talament, pas talament. I a sonque quatre parcs. Dins tota la Provença, i a que quatre parcs. Parc éolien. Parc éolien, parc éolien, perque de parcs... Un parc regionau, non. Ò, vaquí. E donc, aqueli parcs eolians, n'i a un a Sant Loís dau Ròse, amb 25 eolianas. Port Saint-Louis. Port Saint-Louis, ò, Port Saint-Louis dau Ròse, avec 25 eolianas, e que produi l'electricitat per 23 000 personas. Es pas mau, eh? Oui. Es pas mau, eh? N'i a un a Fòs, que fa 10 megawatts. N'i a un a Sant Martin de Crau, ont i a nòu eolianas, que fa la produccion d'electricitat per 15 000 personas. Es ja pas mau, eh? Ah, ouais, ja pas mau, eh? Es important. E puèi n'i a un a Bolena, a costat de nosautres. A Bolena, que fa l'electricitat per 12 000 personas. E que tanben n'i a un un pauc mai aut dins la valada dau Ròse, a Donzèra. Es pas en Provença, mai es dins la Provença lingüistica, podriam dire, eh? E aquí, donc, i a cinc eolianas que fan tanben l'electricitat per 12 000 personas. Vaquí. Alors, les éoliennes es fòrça ben, mai fau faire mèfi tanben. Per... Eh ben, les éoliennes, vaquí. Alors, d'abòrd, i a la vista, es a dire que, bon, avèm parlat d'endrechs onte son pas tròp geinants per la vista, per de que, de còps que i a, lo païsatge, quand même, es important de pas... Va, va, ben, bon, bon, mès mens laidas que les centrales nucléaires, quand même, hein. Ah non, mais se fau chausir, segurament, eh. Mai i a lo bruch tanben, per aqueli que rèstan pas luènh. Non, mai aquò, lo bruch, sabe que n'i a que aquò geina, eh. Fa lo bruch d'una machina a lavar lo linge. E ben, e per acabar, enfin, aquò depend di machinas, e per acabar, i a subretot la fauna, es a dire les aucèus. Ah, ò, ah, ò. Per exemple, a Sau, volián ne'n metre, ne'n faire un de parc, e li gents, enfin, an assajat de s'i opausar e sembla qu'a marchat, per de que i aviá, crese que i aviá dos coples d'aigle. D'agles. D'agles. E donc, ben, a pas marchat per de que auriá completament copat lis agles en dos, quand volavan, lis auriá genat, èra sus son aire de vòl, finalament, e donc èra geinant. Bon, mais sas que li potons electrics amé li fils, là, que i a, e ben, ne'n tuan fòrça d'aucèus, aquò. E là, les poteaux électriques, pas les éoliennes, mais les poteaux électriques, ne'n tuan sec. Mais finalement, bon, c'est comme les éoliennes, c'est très, très important, hein, ce serait bien qu'on les utilise beaucoup ici, puisqu'on en a vu qu'on a beaucoup de vent, mais c'est comme toutes les technologies, il faut les utiliser avec intelligence, il faut réfléchir et il faut voir toutes les conditions. Et c'est comme ça qu'on fera des choses qui seront positives pour la planète. Bon, ben, i fa bèu temps, eh, amé Mossur T. Il fait beau. C'est un temps à cigale. Il fait chaud. Envie de faire que dalle. Le vent vend les oliviers argentés. Le temps s'arrête un peu pour respirer. Le ciel est clair, c'est le retour des beaux jours. Il fait beau. Ta peau sent la lavande. Il fait chaud. Mes mains redemandent. Le vent vient doucement te caresser. Le temps s'arrête un peu pour regarder. Le ciel est clair, c'est le retour des beaux jours. Il fait beau. À l'abri dans ton ombre. Il fait chaud. Je me coupe du monde. Le vent vend les oliviers argentés. Le temps s'arrête un peu pour respirer. Le ciel est clair, c'est le retour de l'amour. Ah, c'est quoi ça ? Es lo gaubi! Ah, vaquí, lo gaubi provençau. Ah, ah, alors, i a quauque expression tipicament provençala, eh? N'ai una, mai ne'n farem pas la revirada, e demandarem i gents se an trobat la revirada, demandar la revirada sur mix arobase radio tiret du six, dau sièis, mix punt com. Hein ? On leur enverra un petit cadeau s'ils ont trouvé la traduction. Ouais, ouais, i mandarem un pega-solelh o una camiseta, enfin, verem, verem. Donc, mix arobase radio tiret dau sièis, mix punt com. Alors, vaquí l'expression, lo gaubi. Aquela empega es pas estat ben tapat, a de vent. Aquela empega es pas estat ben tapat, a de vent. Bon, passe vite à la seconde, s'il te plaît. Ouais, allez. Donc, si vous avez trouvé, vous écrivez, vous envoyez un mail, mandatz un mail à Radio Mix. Alors, una autra qu'es simpatica, saludar, hein, aquel òme a saludat coma un ciprès un jorn d'òra, un jorn d'òra o un jorn de vent, hein. Sabètz que i a dos mots per lo vent, hein, i a l'òra e i a lo vent, lo vent, lo vent, pas lo vin, hein, c'est pas la meteissa causa, hein, lo vent, hein, un jorn d'òra, e donc, aquel òme, ben, saluda tot lo monde coma un ciprès un jorn d'òra, eh? N'i a que dison que deu èstre un òme politic. Mai bon, sabi pas, sabi pas. Avèm pas besonh de faire la revirada aquí. Non, ça va. As comprés, Annie? Non, c'est bon. Ah. E alors, un autre, tanben, aquel òme es un bufavent. Es un òme qu'es un bufavent. Alors, Annie, as trobat çò qu'es un òme qu'es un bufavent? Bufavent. Ou une femme, hein? Il y a des femmes qui sont bufavent, hein? Il souffle, bufar, c'est souffler. Ouais. Et il souffle le vent, alors je comprends pas. Alors, Eh ben, es... Ah, Chantal me fait des signes, dommage que ce soit pas la télévision. Nous sommes sur Télémix et Chantal me fait le bufavent. C'est la personne qui se montre, qui est, comment on peut dire, es un vantard. Une vantard, vaquí. Un vantard, un vantard, eh? E puèi n'a un autre, siáu libre coma lo vent, lo vent, eh? Aquel es fòrça coneissut, cresi qu'en francés se ditz tanben, non? Non, libre comme l'air en francés. Libre comme l'air. Eh? Vaquí. En provençau es libre coma lo vent, eh? Vaquí. E tanben un autre, fa pas una ala de vent. Fa pas una ala de vent. Ah, es fòrça poetic, eh? Aquela. Es polida, aquela. Eh? Fa pas una ala de vent. Annie, as comprés? As comprés? Oui, il ne fait pas une aile de vent. Voilà, hein, voilà. C'est très joli. Une aile d'oiseau, c'est-à-dire il ne fait pas un souffle d'air. Pas un brin d'air. Pas un brin d'air. C'est une aile, eh? C'est très joli. Fa pas una ala de vent. E puèi per lo mistrau, lo mistrau n'avèm parlat tot à l'heure, tot ara. I a doas expressions que les gents dison correntament, eh, per aquí, eh. Fa un mistrau a derrobar la coa dis ases. Arracher la queue d'un âne. Voilà, vaquí, e puèi fa un mistrau a desbanar un buòu, se ditz tanben. Vaquí. E ò, e ò. Pòs ramentar l'expression que fau revirar? Alors, me vau ramentar l'expression que fau revirar e podètz mandar, donc, a la ràdio se l'avètz comprés. Aquela empega es estat ben tapat, es estat pas ben tapat, bon, pas es estat pas ben tapat a de vent. Aquela empega es estat pas ben tapat a de vent. A de vent. Vaquí, ben, nòstra emission s'acaba. Eh, Annie? Oh. Et aujourd'hui, eh ben, c'était Chantal, Annie et Bernard qui étaient avec vous, aidés par Polo à la régie. Ouais, qui nous a fait le montage de cette émission. Cada còp que nos fa lo montatge. E ò, segur, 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 lo grandmercegem fòrça. E puèi, vos disèm donc adessiatz, a benlèu, e se retrobem quora, Annie? Alors, se retrobem lo dimècres à 19 heures. Oui, comment se dit? 7 oras dau ser. Vaquí, e lo dimenge a miègjorn e mièg. Bravo, Annie! Adessiatz, èra l'emission As ben parlat?